Welcome to Go-Go Abe Kaiwa, a Japanese-English mix conversation. この番組では日本語対英語のスタイルで話が進みます。Here we go. Are we rolling? Yes. We are rolling. So Yoshi, what did you do last Saturday? 土曜日何してたかな？ Yeah, what did you do on Saturday? 仕事してたよ。いつもよりは早いんだけど、Oh, 終わるの you か mean な you finish そう earlier? 終わるの早いんだけど、まあ、Okay. 2時ぐらいじゃかなまでかな仕 Oh, 事。so you have like a half day. そういうこと。うん。Wow. ハーフデーだね。What time did you start working? 8時。Oh, so you just finished earlier. そう。どうして？ Okay. Well, aren't you going to ask me what I did on Saturday? 失礼しました。大変失礼しました。じゃあ、エイブは何してたんだい土曜日？ Oh, well, thank you for asking. くそはいよ。何したの？ So, on Saturday, I went to a garden store. ガーデンストアってその園芸の何かこう、ガーデニングの用品とか売ってるお店ってこと？ Yeah, so it's been my dream for many years そんな夢があった to んでしょうね。grow vegetables. 野菜を育てたいのかい？ Yes, I want to grow my own vegetables. そうなんだ。それを、まあ、自分だけで食べるの？それとも、売るわけはないか？ No, yeah, just for eating at home. Yeah. いいね。Just like to eat your own fresh tomatoes. 自給自足っ Must てい be うね。nice, yeah. 自給自足ってなんていうかな、英語で。自給自足？ Like homegrown? 自分で作って自分で食べる。Yeah, so homegrown. Homegrown vegetables. いいね。So finally, I went to the garden store. ガーデンストアはまあいつでも行けただろうけど、ついにちょっと行動に出たわけだ。Yeah, I walked there. あれ、車がないからね。Yeah, I don't have a car, そうだ so ね。I walked. It was about 30 minutes walk. But yeah, it took about 30 minutes to walk there. 30分歩いて。Yeah. でも、そのホームグローンの、種はすごいちっちゃい袋で売ってるもんね。Yeah, so I didn't buy seeds. 種は。I bought the small plants. もうちょっとできてるやつ。Yeah. 育ってるやつね。Exactly. They're very cheap. そっか。 Maybe 150 yen 150円ぐらいで買えるんだ。 for a tomato plant. ちょっとなんていうの、鉢というか、器のことなんていう Yeah, っけ？ it was a very small pot. スモールポット。Small plastic pot. 鉢だね。鉢って言うんだね。Okay. So I went to the garden store and I got very excited. 興奮したんだね。Yeah. So I thought, my dream is coming true. よかったね。 Look, tomatoes. Oh, great. Cucumbers. キュウリね。 Oh, look, eggplants. エッグプラントってナスか。Oh, squash. スクワッシュってカボチャね。Yeah. カボチャパンプキンじゃないスクワッシュだね。Yeah. Yeah, people always say pumpkin, but pumpkins are orange. ハロウィン Pumpkins are like big orange Halloween style. がパンプキンで、食べる、いつも俺ら日本人が見てるやつのがスクワッシュね。Yeah, I got very excited. And, basil. Great. バズルって知らない？何？バズル。バジルか。Yeah. ごめん、バジルね。Yeah. バズルね。So I took about 10 plants. ちょっと待ってね。っていうことは、その、10個の鉢を持ってどうやって帰ってきたの？ No, I took them and I went to the register. レジに行って。Yeah. And the old lady, she said, okay, wow, that's a lot. And I said, yes. Do you have planters? プランター。Yeah. And she said, you don't have a garden? I said, no.
she's, where will you plant these? And I told her, oh, on my balcony. そのお店の人かな、それって。Yeah. お店の人が。She was an old, kind of strong, funny lady. ファニーレディ。面白い感じの人ね。その人がどこに植えるって聞いて、まあ、どこも植えるとこないけど、I said, on my balcony. バルコニーでやるんだと。And そしたら。she laughed at me. Bah! You stupid. Like, she said, so I said, do you sell the planters and the dirt? 土ね。Yeah. And she said, for one tomato plant, I should have 20 liters. 20リットルのその dirt が、土が必要だと。一つのトマトを育てるのに。Yeah. And I was walking, so I didn't have a car. She thought I had a garden because I had so many plants. 10個もあるから。Cucumbers, eggplants, all these things. And she just laughed. それはちょっと、でもさ、なんか解決法があってほしいよね。Yeah, so she said, here's a planter, and it's like a rectangle. 長方形の。Yeah. あるね。それにこう、普通の鉢植えよりは。It was for 40 liters. 40リットルの土が入る、そのプランターだね。So she said, this is the size for 2 tomato plants. そうか。20リットルで1プラントだから。That's why, yeah. So she said, this size planter, you can have 2 tomato plants. でも、2トマトプラン、そのトマトの木でもさ、いいんじゃない?from the start は。Yeah, to start, right? But I was imagining to have so many vegetables. それはまたもうちょっと先でいいじゃない。I know. So I was a little embarrassed. 恥ずかしかったの? A little bit, yeah. いいそんなこと。She was laughing, and her friend was like drinking tea in the store, and her friend was behind me. 後ろにいて。And her friend, old lady, just laughing about me. And so I said, okay, I'm going to buy one 40-liter planter, and I want 40 liters of dirt, soil. 土ね。Yeah, soil. 硬いやつ。Yeah. And she said only 2 tomato plants, but I said, okay, I want 2 tomato plants and 1 basil. バジル1本。Yeah. So I have tomato, basil, tomato. はい。Yeah. And she said, okay, here you go, 40 liters of soil. 土を。40リットルってどのぐらい大きいの?すごい大きいんじゃない? It was a 10-liter bag, 4 10-liter bags. 10リットルってどのぐらいだ?結構大きいじゃん。Yeah, but no, I could carry it. そのくらいの大きさなんだね。So the planter I could, with the 40 liters of soil, also the tomato plants, and the basil plant, everything I put inside the planter, and I could carry the planter. そんなにじゃあ重くないんだね。So I said, okay, I'm gonna walk home. Thank you. Arigato gozaimasu. そんな発音しないでしょ。そう。でもさ、そのお店って配達みたいなのしてくれないの? No. してくれないんだ。No. So she laughed again. What? You're gonna walk? And her friend behind me, like 2 old ladies laughing at me. そうか。その雰囲気はさ、俺その現場にいないからわかんないけど、ちょっとムカッとするね。No, I was laughing too. そういうことね。Because I knew I was so stupid. I didn't realize how much soil was needed. どのくらい必要か知らなく、でも誰でも最初は知らないからね。Yeah. いいんじゃない? So, I picked up the planter and I walked outside. 暑かったもしかして? Yeah, it was hot. And
I walked about 10 minutes. 10分ね。But I was carrying 40 liters of soil and the planter, and it was very heavy. And my hands, はい。the plastic was a little bit like sharp. すごくちょっと持つところが、Yeah. 尖ってる Yeah, 感じだったよね。it was not a comfortable じゃあ grip. 結構痛いよね、そしたら。 Yeah, it was quite painful. So eventually, I gave up 結局、and ギブアップして、I got a taxi. いいじゃん。タクシーに乗せられるんでしょそれ。Yeah, in the trunk. Yeah, so I put the planter in the trunk, and he drove me home. だから言ったじゃない、そういう時には俺電話してくれれば、Alright. 車で行くってば、会社の車で。Oh, secret. Secret. Secret company car. Secret company car. Yeah. そうだ But よ。 I'm very happy because I went on my balcony and I started my garden. ガーデンって、その3つのちっちゃいのでもガーデンって呼ぶの。No, but for me, yeah. ガーデン。でもちょっとだけ夢が叶ったんだね。Yeah. So I hope in about 1 or 2 months, I'll be able to make, do you know caprese? カプレーゼ Is it? I think it's called caprese. 何それ It's tomato and basil and fresh mozzarella. 料理の名前 Yeah. カプレーゼ。It's an Italian dish. Tomato and mozzarella and basil. Very delicious, very light. なんかちょっとピザっぽいね。No, Yoshi. Come on. Come on. It's caprese, buddy. ちょっと待ってね。いいかい Yeah. ここ編集で短くするからさ。カプレーゼ調べちゃう。見たら絶対わかる。そうイタリア、絶対何回も食べたことあると思う。カプレーゼ Yeah. It's really good. It's usually some olive oil. オリーブオイル It's で。fresh mozzarella, 生モッツァレラ。でもさ、カプレーゼって、候補が出てきた。カップまで入れたらカプレーゼまで来ちゃったよ。Yeah, because it's famous. そうか。Yoshi's 見たことあるこれ Yoshi's looking at his smartphone. Yeah, so I want to make that with my garden tomato and basil. カプレーゼってこれさ、トマトチーズのサラダじゃん。トマトとチーズのサラダ。トマトとモッツァレラのサラダ。Caprese, okay? わかったじゃん。Stop trying to change the name. カプレーゼね。Yeah. トマトとモッツァレラのチーズのサラダです。Yeah, it has to be fresh mozzarella. 生モッツァレラね。 Yeah. フレッシュモッツァレラでいい。Yeah, it must be fresh mozzarella. そう、これカプレーゼってのね。初め Yeah, て知った。 so ありが I'm とう。 gonna make it from my Lawson garden. ローソンガーデン。Yeah. 青い看板をこう、上げないとダメだね、そこ。ローソンごめんなさい、知らない人は、ローソンっていうのは、エイブのね、ファーストネーム。ごめん、ファーストネームじゃない、ラストネーム。family name. そう、ファミリーネームがローソンさん。 Yes. はい、よろしくお願いしま That's す。 right. で、Not the convenience store. Go go, Abe, Kaiwa, oh yeah. Listener questions. またそういう、 Questions. そういうコーナーにしようと思って、もういいよ、もういいよ、ストップ。 Sorry, what do you want to call it? Listener question corner? まあ、でもそんなにたくさんクエスチョン来てるわけじゃないから、 Okay. まあ、そのうち Okay. もしね、増えたら。 But we have a question. One, two questions, three questions. Okay. 今回は2 questions 来てまして、ありがとうございます。 Thank you very much for listening. じゃあ最初にいただいたメール、レイヤさん。Okay. ありがとうございます。Mr., Miss, Mrs., ちょっと Ms. そこはわからないけども。Okay. Leia. はい。レイヤさん、ありがとうございます。 Princess Leia. そう来ると思ったよ。さあ、それでね、いろいろとお褒めの言葉いただいてありがとうございます。ありがとうございます。Oh, stop. Thank you very much, Princess Leia. はい、ありがとうございます。で、Or Prince. Or Prince Leia. わかんないって。Okay.
それでね、いいかい？ Okay. ジャケットのことについてとっても気に入って、ジャケット。So the cover art. Right. Of our podcast? そう。Really? あら。Okay. なんか外国人と日本人みたいな人が。Right. あれ。Yeah. あれをね、すごく気に入ってくれてるんですって。Really? ありがたいね。That's great. で、もちろん英語の勉強にもなるし、他の国の、ほら、文化も知れるから、気に入ってくれてる。Well, I'm glad to hear. Very happy to hear. So what's the question? そう。で、クエスチョンが、午後英語会話のジャケットは誰が作成したんですか？ So the cover art. カバーアートね。Well, we hired a very famous artist. あれ？雇ったの？ Yeah, very famous artist. No, I'm just joking. 始まって。I drew it. そう。二人の絵はね。Well, I drew a very simple pencil drawing. そう、それをスマホでカシャッと撮って俺に送ってきやがったんだよね。Yeah, how about this? そう。で、俺が、いいんじゃないって言って、コンピューター And then Yoshi made it beautiful. そう、それで、あと背景の虹とかも全部。Yeah, and Yoshi made the background. そう、ロゴとかつけて作りましたっていうことでね。なんか特に有名な人でもなく、No. これらで勝手に作りましたよってことね。There was no famous artist. Just me and Yoshi. はい。collaboration。あともう一つそれでね、オープニングの From the future. Questions. こっちの方に持ってくるか。Oh, okay. で、そこで。Oh, yeah, we cut it. Did we cut it? 前回分からちょっと。So we decided the opening was too long, and we decided to cut. そう。で、あそこ大好きなのでカットしないでほしいですって。See? I told you. あれ、そうだっけ？ Some people will think it's funny. まあね。で、maybe some people don't like it. Maybe some people do like it. そういうところ難しいよね。なんか新しいオープニングでも思いついたらまた撮りましょう。Okay. ぜひね。Okay. それ気に入っていただき。We'll make a new one. はい。で、From the future. ありがとうございました、レイヤさん。はい、Thank you very much. で、もう一つ、リュウさんって前もリュウさんっていらっしゃったんだけども、今回のリュウさんは違うリュウさんなんだよね。Mr. Liu. Miss Liu. わからない。Okay. で、RYU? RYU. Okay. Thank you for listening. そう、ありがとうございます。あとメールいただきました。ありがとうございます。Okay, great. で、They sent an email. E メールじゃなくて、これはね、ウェブページのコメントに、A comment on the web page. そう、いただきましたね。Okay. はい、ありがとうございます。で、リュウさんからのメッセージがね、日本語と英語別々の会話してるんだけど、一緒の言語に聞こえちゃうという不思議。Yes, it's Yoshi and Abe go. まあ、これはね、俺わかるのよ。リュウさんの中で、英語と日本語が同じレベルで理解できてるっていう証拠だから、これとっても、まあ当たり前のことなんだけど、とても素晴らしいことだと思います。So, he or she can understand the English also. そう。That's the goal. まだこれからスタートじゃん。Yeah, easy listening practice. とても素晴らしいと思います。Oh, very happy to hear. でね、質問ということが一つあって。Hurry up, what's the question? 将来カナダで住みたいらしいの、リュウさん。Oh. いいですね。それで、日本とカナダどちらもね、とてもいい国だと思うんだけど。Oh, I agree. Both are very good countries. そうだね。で、生活をしていて、日本よりカナダの方が良かった。もしくは、日本の方が、ここはいいねっていうところあれば教えてほしいんですっていうことです。So, many people have asked me this question. あ、そうなの？ Yeah. Many people have asked this question. And I think both are great countries. まあもちろんそれは両方と。But they're very, very different. So for me, overall, I enjoy both countries the same. Overall. 結局のところ、トータルで考えたらね。Yeah. There are many things
I love about Canada, and there are many things I love about Japan. There are things that are better in Canada, things that are better in Japan, but both are really good. だね、まあ人の考え方だからこれはどっちをおすすめするかっていうのは難しいね。Very difficult. Also, it depends on the person. Okay, so for example, in Canada, it's very expensive to go out and drink and eat. 外食がとても高い? Yes. Well, you have to pay a tip, and if you like to drink alcohol, alcohol is very expensive. So, it's difficult to go out often. In Japan, it's much cheaper. So you can enjoy going to restaurants and drinking and going out much more here in Japan. カナダよりも日本の方が安いというかチップとかの問題もあるからってことなんだね、それは。It's the tip and the drinking alcohol and less taxes. And tip is very big, you know. Tip if you think 20%. 20% のティップって。Yeah, so tax 15% and then tip 20%. 35% ぐらい払う。Yeah. なるほど。あとさ、カナダで長く住む、その国で長く住むためのビザっていうのも必要だよね。最初エイブって。That's easy. そう。For Canada, yeah. そうなんだ。エイブ最初の1年はワーキングホリデーで来て、で、1年間帰ってたんだよね、確か。Yep. で、またビジネスビザ。So I stayed for 1 year and then went back to Canada. っていうのもあるから、まず、さ、そこはね、So Japanese people can also do the same thing. ワーキングホリデーあるもんね。Working holiday for Canada. But you have to be, I think, 30 years or younger. 30 years old or younger. そう、30歳くらいまでだったかもしれないね。The program is for young people. まずだからね、自分の目でどの土地に行くかっていうのもすごく問題でしょ。どういう人に会うかっていうのもすごく問題だしね。そこは。Well, Canada is a very big country, so also this is important. So I am from Vancouver. So I can talk about Canada, but I only really know Vancouver. So which one is better, Canada or Japan? I don't know. I know Vancouver. Also, Japan has many different cities and everywhere is different. So it's very difficult to compare. 土地柄もだいぶ違うだろうし。To compare. 比べるのはね、難しい。It's very difficult. でも、どっちが好きって、まあどっちも好きなんだもんね。They're both great. Canada's a little bit cold. Make sure you bring a down jacket. そうだね。なので、まあちょっと参考にならないかもしれないけど、まあそんなことがあるので、いっぱい友達作ってね。Yeah. それがいいよ。Everyone is friendly. You can talk to many people. Just do your best. ということで、ちょっとGood luck! 答えになってなかったらごめんなさい。また何かあったら質問をお待ちしております。Both are great. I'm sure you will love Canada. Just remember your down jacket. はい。Yeah. ということで、また何かありましたら、もう皆さんぜひご質問いただければ。Please, thank you for listening and thank you for asking the questions. Leia and you. Okay. またじゃあ、次回の配信でお会いしましょう。ありがとうございました。Thank you. Questions.